Sra Pictur, a shacht deug. Tunskadal eilte na heron. Shachtan na gaelge a viaun. Vian muntor gaelge a kaint leis an rang. Hug sé tunskadal le denav doiv. Tunskadal fi eilte na heron a viaun. Dir sé an rang doling rupi berta. Dorche leo olas a lurug. Na féilte is tábhachtaí in éan. Dibrig Liam agus Moira le chéile ar an túnscadal. Tháinig siad le chéile chun plán a chruthú. Cheap Liam gur cheart dóibh ceistena a chur ar chealach a bháin. Dúirt Moira go scríoch siad tuairisc leis na freagraí. Cúpla lá in dhiaidh sin chuir siad agalamh ar chealach áitiúil. Dear Moira arhu cadu rinne siad an vlian rivishin. Rinne an tailach cursius lá eile padrig. Chua an tailach isteach sa fríamh chathair. Déag siad an baráid vór. Bhí an chathair dubh le daoine. Taréis na baráide chua siad chuig ceol chuirm. Hain grúpa tradisiúnta ceol gaelach. Eirithe hána, bhaisigh an teaghlach an teach. Chruach siad dúáin ala, pumcíní agus scí a hain leathair ar fud an tí. Dhiléas an inín mar chailach. Bhí hata mór dubharthaí agus chaisí éadaí dubha. Tháinig na cósanna go léir chuig an doras, ag lorag Milseán. Thug an teaghlach Milseán do pháistí an cheantar. Nollaig, Máisíoch tithe agus sráidine na tíre. Cruchú sáil sin nolag fud na háite. Chua an tailach isteach i lár na carroch ag siopadóirecht. Cheanig siad go leor brontanas. Bhí cór na scoile ag cana i náce leis an grán nolag. Déist an tailach leo ag cana chearúil nolag. Gháu Moira agus Liam buíochas mór leis an tailach. Fuair siad go leor eolais uathu. Dúirt Moira go raibh siad an chabhrach. Dóigh siad slán leo. Thuaigh siad a bhaile chun an tuairisc a scríobh. Bhí siad an sásta lena gcuid oibre.